madam, misie, bon dimans. Mersi ou pe zwenn nou dan sa zournal la. Nou demare avek bann tit. Moris, bel explwa, meday dor, se trwa meday dor ki bann tirer morisien finn ramene dan sanpiona dimond kickboxing dan Pologn. Nou bann tirer morisien finn enn nouvel fwa a loner an sa dimans lor lasenn mondial. Plis ki 24 miliar de roupi finn debourse pou peyman Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme a plis ki 541 000 benefisier, pou ena enn extansion de sa de alokasion la an septanm prosin. Lindistri touristik pe prepar la repriz de so bann aktivite avek reouvertir konplet nou frontier le 1 oktob. Nou pou al a la rankont de bann travayer dan sa sekter la. Ek deor, sikse pou SpaceX avek le retour lor later de so bann premie touris depi lespas. Madam, misie, mersi pou fidelite. Dan kickboxing, ena enn exselan nouvel. Moris finn gagn enn nouvel fwa a loner e an sa dimans la lor lasenn mondial, angaze pandan Koup di Mond dan Ongri, nou bann tirer finn dekros ziska ster la pa mwins ki trwa meday dor. Se enn bel explwa. Bann Morisien ki finn gagn meday dor, zot Warren Robertson, Cédric Dinali ek Fabrice Bollock. E konsernan Anaël Corrette, katriem partisipan, li pe tant dekros lor lasenn fas a la Polonez Paulina Sacruz dan low kick, kategori mwins ki 56 kilo, enn konba ki pe demare biento. E an demi yer, Morisienn ti gagn par 3-0 a linanimite de bann ziz. E dan sak zour, bizin kone ki ena anviron 150 pint disan pou reponn a bann bezwin de bann pasian. E zordi, an sa dimans, karavann Minister Lasante ti dan Upper Dagotiere pou enn nouvel kolekt. Inisiativ revinn a Lalma Dagotiere Telugu Samskrutika Sangam. Enn aktivite la finn deroule an prezans Premie Minis ki finn vinn ankouraz lekip medikal ek bann doner disan. Bann detay avek Megan Punapanaken. Lekip medikal karavann Minister Lasante dan Upper Dagotiere zordi. Bien vit, sa lasal la finn transforme pou akeyir bann premie doner disan. Parmi bann dimoun ki nou'nn zwenn, bann abitie ki fer sa zes la omwin de fwa sak lane. Mo vinn donn disan lematin, tou lematin, mo koman enn premie dimoun. Bon, pou enn bon koz, pou ed bann personn aze, tou bann personn dan lebezwin. E mwa, mo regilie, mo donn disan trwa ou kat fwa par an. Sak lane mo done, omwin de fwa par lane. Donk, isi mem kan organize, mo vinn done, donk mo fer enn devwar pou mwa. E sirtou pou ed bann personn ki in need. An sa lazourne la, Premie Minis finn tenir pou prezan pou ankouraz lekip medikal, me osi bann volonter ki angaze dan sa aktivite la. Pravind Jugnauth ti limem fer don so disan, ena mwins ki enn mwa, pandan enn kolekt ki ti organize dan Vakji Hall dan Port Louis. Sak zour, bizin anviron 150 pint dan bann lopital. Enn doner kapav fer don so disan sak 3 mwa. Depi gramatin, nou pe kolekte disan e touzour nou, nou bizin fer nou bann stok nou garde, nou bizin 150 pint par zour. Nou ena boukou operasion leker pe fer a Moris, nou ena bann pasian talasemi, nou ena bann dimoun ki fer dializ, nou ena bann aksidante larout, nou ena bann mama ki pe akouse ki bien bizin disan. Donk, disan li enn soz vital pou kapav sap lavi enn dimoun. Sa kolekt la, li organize dan kad enn linisiativ ki'nn pran par Mauritius Telugu Mahasabha pou asire ki labank disan li sifizaman aprovizione. Ena bann doner ki nou panse ti pe kapav al donn disan, ena bann moman difisil kot zot pa finn kapav ale. E mo panse, dan Lil Moris, tou lasosiasion ki pe fer lorganizasion disan, zot pe fer li pou enn koz e pou enn bien pou Lil Moris. Kan le Mauritius Telugu Mahasabha inn koumans so kanpagn pou la kolekt de san atraver le pei, nou ti ena enn lobzektif. Nou ti anvi fer lapopilasion morisienn dan so lansam, sansibiliz zot pou dir ki li enn devwar sivik, se enn akt de patriotism kan nou pe ed nou prosin. Pou donn ou disan, ou bizin ena ant 18 ek 60 an ek ena enn bon lasante. Dan tit, nou ti pe dir li, soutenir finansierman bann anplwaye sekter prive, sirtou bann seki dan sekter tourism ek bann travayer indepandan. Depi mars 2020, gouvernman finn debours plis ki 24 miliar roupi pou peyman Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme a plis ki 541 000 benefisier. Peyman de sa de alokasion la finn pe fer an mwa de septanm 2021. Bann detay avek Cynthia Moutou. Bann anplwaye, bann travayer indepandan sekter touristik Moris ek Rodrig pou benefisie Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pou mwa septanm. Bann ki elizib pou Government Wage Assistance Scheme bizin soumet enn nouvo aplikasion lor sit web MRA. Bann travayer indepandan ki ofer zot servis dan le sekter touristik e ki elizib pou le SEAS, zot pa bizin fer enn nouvel aplikasion pou le mwa de septanm 2021. Zot kont pou kredite direkteman a la première semaine du mois de septembre. Dan le sekter touristik, depi lanons de Government Wage Assistance Scheme, MRA finn fini dekes plis ki 10 miliar 58 milion roupi, e sa li konsern 50 884 anplwaye. Sou le Self-Employed Assistance Scheme, 3469 travayer indepandan operan dan le sekter touristik finn tous plis ki 296 milion roupi. Sa lasistans finansier la pou egalman disponib pou bann ki pa finn kapav travay pou mwa septanm dan bann lezot sekter aktivite, kouma bann spor profesionel, bann mezon de ze, sal de sinema, bwat de nwi. Lezot kategori ki konserne, se bann operater ki finn repran bann aktivite an zwiye dernie sou sertenn kondision saniter. Parmi ena bann sant de remiz an form, bann park de lwazir, lasal polivalant, restorasion, e bann ki travay dan bann marse e bann artis, entre autres. Depi lansman sa de plan ded la an mars 2020, plis ki 24 miliar 484 milion roupi finn debourse pou 541 426 benefisier dan plizier sekter. Parmi ena plis ki 17 miliar 738 milion sou Government Wage Assistance Scheme pou plis ki 279 000 anplwaye e plis ki 6 miliar 746 milion roupi ki finn debourse sou Self-Employed Assistance Scheme pou plis ki 261 000 travayer indepandan. E lindistri touristik pe prepar a la repriz de so bann aktivite, avek la rouvertir konplet de bann frontier ki pe fer le 1er oktob prosin. Azagen Rangan finn al a la rankont de bann seki travay dan sa sekter la. Se bann zimaz signe Vishal Baga avek komanter Selvina Chadien Sengili. Ankor enn douzenn zour avan reouvertir bann frontier dan Moris, bann preparatif pe kontigne pou akeyir bann touris dan bann meyer kondision. Mounesh Bissoondutt, li enn marsan fri konfi dan Blue Bay e li osi, li pe atann sa moman la. Mo bien kontan, apartir le 1er oktob, touris pou koumans vini. Nou travay osi pou koumans marse inpe. Kouma touris vini, nou donn zot zot sanitizer, nou donn zot zot delo, zot lav zot lame, zot savonet, tou nou pou dote. Bann sofer taxi, lotel pe atann sa repriz la avek inpasians. Gouvernman ti finn donn enn kou lor kouma bann taxi bizin akeyir bann kliyan, ki bann prekosion ki nou bizin pran. Be la, mwa, mo deza ena mo sanitizer, nou mask. Explik nou kouma nou bizin fer avek touris, pa les bann la ouver laport, tousa. Noumem nou ouver nou laport, noumem ferm nou laport, sanitize zot. Bann touris pe vini, koumsa tou bann sofer lotel kapav gagn travay pou travay. Me zot bizin pran zot bann mezir prekosion. Kersley, li organiz bann ekskirsion dan bato. Li explik bann dispozision ki li pou pran pou bann sorti dan lamer. Mo enn boat operator isi Blue Bay, donk nou pe prepar nou pou le 1er a louvertir frontier. E nou protokol nou pou servi kouma mezir, se touris inn dir nou pran nou mezir saniter, tou bann distansiasion sosial dan bato. E mwa, de mo kote, mo pe diminie nonb de personn ki ena amenn dan bato, kapasite par lamwatie pou evit kontak fizik. Bann rezervasion pou destinasion Moris inn ariv 40% pou mwa oktob. Bann sif ankourazan dapre bann operater e zot pe prevwar ki sa pou ogmante dan lemwa ki pe vini. Enn mo aster la lor letan, bann kondision dan lamer zot defavorab pandan bann prosenn er. Servis meteorolozi pe anons bann for oul 4 met ki sorti depi sidwes. Lamer pou move dan sa rezion Moris la. Apartir aswar, otmer pou vinn gradielman for ek bien for demin matin. Sa bann gro vag la pou kapav osi inflians bann lagon pandan bann mare ot. Bann peser, plezantie ek piblik, fode pa ki zot sorti dan otmer e osi dan bann lagon, sirtou bann seki abit lesid ek lwes apartir demin. Sa bann avi for oul la pou valab apartir 22 er aswar e ziska 10 er mardi. Finn ena enn lansman enn inite transformasion agroalimanter yer dan Fare Model Farm dan Mapou. Sa inite transformasion la pou benefisie a bann antreprener ki forme par institi. Obzektif se ankouraz otosifizans an matier bann prodwi transforme. Bizin kone ki Moris inport anviron 40 000 tonn bann aliman ki transforme par an. Enn reportaz signe Shrina Apadou e komante par Ulvashi Bikari Bunjun. Nouvo inite agrotransformasion dan Mapou, li pou permet Fare promouvwar davantaz lagrotransformasion ou lakonservasion de bann aliman atraver bann formasion ek bann konsey teknik. Fare finn fer enn nouvo sant isi a Mapou, kot nou asir laformasion de bann dimoun dan lenor pou zot gagn training dan agro-processing. Isi, nou ena tou bann lekipman neseser pou ki bann dimoun kapav konpran kouma pou fer latransformasion. E osi, zot pou kapav servi nou bann sant pou devlop zot bann prodwi. Fare form anviron 200 antreprener par an dan domenn de latransformasion agroalimanter ki kontribie lakreasion de lanplwa. Lapwi a bann benefisier li fer prinsipalman par devlopman de bann prodwi. Fare inn kontribie boukou a amelior mo teknik de travay. Mo finn koumans fer ladezidratasion de frwi e de legim. Bann otorite pe ankouraz sa inisiativ la ki viz a promouvwar lotosifizans alimanter ek diminie nou depandans a linportasion. Labank Afrikenn de Devlopman finn deza donn nou rapor lor la, finn dir nou koumsa, lor nou non-sugar sector reform, le pilie, kolonn, se agro-processing, setadir latransformasion de bann prodwi fre ki fer valer azoute e ki kapav permet bann prodikter atenn bann nouvo marse. Donk, lexpertiz li la, finansman osi li la. Se matin, mo'nn gagn konfirmasion ki le feasibility study finn aprouve, Labank Afrikenn de Devlopman pe donn nou tou zot sipor. Aster, seki bizin, nou bizin amenn lakonesans ki pou transforme, kouma transforme. Lagrotransformasion, li egalman ena potansiel redwir ladeteriorasion ek gaspiyaz bann aliman toutolon de lasenn aktivite. Nou koz aster la lor lalit kont bann polision. Depi lansman servis mesazri lapolis lanvironnman, ena 180 dimoun ki finn gagn kontravansion pou depo ilegal dan bann lie piblik. Apar hotline, lapolis lanvironnman piblik li ankouraze denons tou bann form polision atraver bann foto ek bann nimero ek sirtou bann video lor nimero WhatsApp ki finn met a zot dispozision. Enn zes sitwayin ki pou servi a diminie inpak negatif de bann salte dan lanvironnman. Bann seki devers ilegalman bann dese menaze, komersial ou indistriel pou kapav gagn bann lamann fix 25 000 roupi. Enn reportaz Nazia Kolachan. Servis mesazri de lapolis lanvironnman pe fonksionn bien. Depi so lansman le 11 zin dernie, 180 plint finn anrezistre pou polision, notaman pou bann dese ki finn zete lor semin ek bann deversman ilegal dan bann landrwa piblik. Sa lekip de lafors polisier la pe veye aski tou dimoun prezerv lanvironnman. Lekip de lapolis de lanvironnman, li vinn sir plas, nou fer enn konsta de sa problem ki finn evoke lor nou WhatsApp. Nou bann polisie, zot examinn le lie, nou gete si nou gagn bann indis ki kapav remont ver le personn konserne ki finn depoz bann dese dan lanatir. Se bann akt iresponsab ki ena so konsekans a peye. Avek le nouvo amannman de la Environment Protection Act, mintnan, tou dimoun ki vinn zet bann dese dan bann lie piblik, lamann li 25 000 roupi. Sinon, ena enn lot lamann de 5 000 roupi si an petit kantite. Lapel finn lanse o piblik pou kolabor avek minister ou kapav raport bann ka lor hotlines ek lor nouvo nimero WhatsApp de lapolis de lanvironnman. Le 26 septam prosin, lemond pou ena enn panse pou bann migran ek bann refizie. Se lazourne mondial migran ek refizie. Sa lane la, Lepap Franswa, li apel nou a travay ver enn nou touzour pli gran. Dan Moris, finn ena enn lames e Kardinal Maurice Piat finn invit bann Morisien mie konprann veki de sa bann zom ek bann fam ki rod refiz akot nou. Bann detay avek Candy Mangra. Le 26 septam prosin, se lazourne mondial du migrant et du réfugié. Lepap Franswa apel nou a evre ver enn nou boukou pli gran. È un invito rivolto a tutti, perché ci impegniamo a restaurare la nostra famiglia umana. Siamo come tanti granelli di sabbia, tutti diversi e unici, ma che insieme possono formare una spiaggia bellissima, una vera opera d'arte. Dan Moris, enn lames finn et di par le kardinal Maurice Piat. Dan so lomeli, li invit bann Morisien pou get otreman bann ki les tou dan zot pei pou vinn isi ek inklir zot dan nou lavi. Lames ti ena osi bann temwagnaz, ti ena osi prezan bann etidian etranze ki finn et akeyir par bann parwas lor di konfinnman. Enn mo lor lasante aster-la avek bilan COVID-19, akot pei finn anrezistre an sa dimans 145 nouvel kontaminasion a COVID-19, parmi kat dimoun finn admet dan lopital ENT pou bann swin. Leker Artis, enn expozision bann ev dar ki finn pran fin zordi apremidi dan domenn des Aubineaux dan Curepipe, ena krose, lapintir akrilik ek abstre ek figiratif akot sa fami, ki Candy Mangra pe amenn nou dekouver dan so reportaz. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me. Osi, sa lafami la, lar ena so linportans, sakenn ena enn pansan pou lakreasion ek lar. What a wonderful world. Mo ti anvi reyinir lafami kot mwa, vi ke zot tou dan lar. E dayer, mo paran, ke se swa mo mama e mo papa, le de inn koumans lapintir tre zenn. E vwala, se sa ki pous mwa plito pou fer sa expozision la, pou donn bann la osi enn platform pou zot kapav expoz zot ev. What a wonderful world. Kan mo pa avek mo bann pasion, me mo pinn, parski li amenn lezerte, li amenn kouler dan mo lavi ankor. Li donn enn lot dimansion ki petet avek stres travay, mo pa kapav trouv sa bann kantite zoli kouler la, me mo esey met li dan mo lapintir, tou seki mo trouve. Of people going by. Mwa, mo ena plito le krose. Be, krose, mo inspire par mo mama, ki nepli de se mond. Depi tou pitit, mo ti pe get li, me selman mo pa ti pe kapav aprann avek li, parski li ti gose. Alor, sa va fer biento 2 ou 3 an, mo koumanse, mo aprann lor YouTube. I watch 'em grow. Tou zafer ki nou trouve a la mezon, nou esey fer li, fer de lar avek. Li kapav enn ti kwiyer, enn mouswar petet, nou esey tourn li e plas li enn fason ki li artistik. E si ou'nn rat sa randevou la, ou kapav ratrap ou sa prosin expozision la, an fami touzour, li pou fer an desam. What a wonderful world. Expozision ki amenn nou a bann nouvel lor le plan internasional. Dan tit, nou ti pe dir li, bann kat premie touris spasial SpaceX finn resi regagn Later yer, apre ki zot finn pas 3 zour dan lespas, seki enn sikse pou premie mision orbit listwar ki napa ti ena okenn astronot profesionel abor. Lamerisaz finn fer dan Losean Atlantik olarz bann kot Florid. Enn bato SpaceX finn answit rekiper kapsil la. Bann kat pasaze finn sorti apre ladan, zot touleka ti bien kontan. Seki amenn nou a nouvel letan aster-la dan Moris. Sitiasion zeneral, enn avi fort oul, li an viger apartir 22 er aswar, valab ziska 10 er mardi 21. Ase for anticyclone o sidwes Mascareignes pe okazionn bann alize modere ek frwa lor nou rezion. Pou ena inpe niaz dan alize anticyclone ki pe inflians letan lokal demin apremidi. Previzion aster-la, botan an zeneral pandan lanwit ek demin gramatin, tanperatir minimal varye ant 12 ek 15 degre lor oter ek ant 17 ek 19 degre lor lakot. Mi kouver an zeneral okour lapremidi demin, pe vinn niaze a lest, o sid ek lor terin elve avek inpe lapli. Tanperatir maksimal varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek 24 ek 26 degre lor litoral. Divan sekter sid a anviron 25 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Divan pou soufle o sid-est demin. Lamer pou azite odela bann resif, li pe vinn gradielman for pandan lanwit avek bann oul enerzetik sid-wes lord 3 met. Bann laoul la pou grosir demin pou atenn 4 met sorti an ot mer, demem ki dan bann lagon, zot dekonseye apartir aswar. Mare pou ot demin minwi 21 ek 12 er 54, mare pou bas 18 er 45 ek demin 6 er 52, soley pou leve demin 6 er 1, kouse soley demin 18 er 5. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bon koumansman lasemenn. Orevwar.